Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Julai 2022. Azadi TV fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Decór aam manúic ókkolór dabi loi Sri Lankar president Rajapaksa lami giyói hókumotóttu. Solodde Pakistanor thiañ foicár hálot saiyóre IMF e gorér modot. Global warming ar dhoilla bodhoilla mamla loiyóre Keniyat gorí nofarér kéti hola. Hóboror tafsil. Gelde hó ek mac lóti Sri Lankar thiañ foicár hálot bicí hóraf óiye, zere decór president Rajapaksare hókumotóttu nelai dibolla aam manúic ókkolé bec hortal goijjíl. Sri Lankar aam manúic ókkolór hálot saiyóre decór president Rajapaksaye nizor family loiyóre dec eri Singapurot foóñsce, zere híbaye ar hókumotót notáibo hoói statement jari goijjé hoór Sri Lankar parliamentor speaker e. Cúkkurbare Sri Lankar parliamentor speaker Mahinda Yapa Abeywardene president Gotabaya Rajapaksar statement ókkol saiyóre parliamentot noiya boyannama jari goríbo hoiyé, zere decór noiya presidentolla hotá ókkol solaibó. Siyasi mahér ókkolór report mozin gelde hó ek bosór lóti decór president Rajapaksaye nizor decór aam manúic ókkolór hotá nobáfiyóre Chainar dhoilla bodhoilla policy loiyóre nizor decóre aró torki goríbolla hoói Beijingottú billion billion thiañ foicá ókkol udár loil. Chainar hókumote dhoilla bodhoilla dec ókkolóre nizor decóre aró torki ar mozbut goríbolla Beijingor hókumote billion billion thiañ foicá ókkol udár der. Zere siyasi mahér ókkolé Chainar udáror thiañ foicá ókkol noloibolla huciyari diíl. April macóttu lóti Sri Lankar aam manúic ókkolé decór president Rajapaksare nizor decór hókumotóttu nelai dibolla bicí hortal goijjíl. Zere Maldivesor mocuwarar uzir Mohammad Nashide Sri Lankar president Gotabayaye nizor hókumotóttu resign goijjé hoói nizor Twitter postot likké. 1948 salot Sri Lankaye azadi faibar baade foila bar aam manúic ókkolé zoruri samana ókkol loiyóre bicí duk far. Zere decór prime minister ar dhoilla bodhoilla uzir ókkolé dec eri nozaibó hoói elan goijjé. Sri Lankar aam manúic ókkolór hortal saiyóre decór president Rajapaksaye bicibbare nizor dec eri Singapurot foóñsce. Zere gelde ek din lóti Sri Lankar házar házar aam manúic ókkolé rajdánit hortal gorér. Solodde Pakistanor thiañ foicár hálot saiyóre decór hókumote International Monetary Fund, IMF or fúañti noiya deal sign goijjé. Zere IMF e Islamabadore 1.2 billion thiañ foicár udár ókkol dibo hoói midiyare zanaiyé. International Monetary Fund, IMF or statement mozin solodde Pakistanor thiañ foicár hálot saiyóre gelde hó ek mac lóti IMF e Pakistanore modot goríbolla saiyé, zere 2023 salor age 7 billion dollar thiañ foicár modot ókkol Islamabadore dit fare hoói nizor reportot deháiye. Russia ar Ukrainor mazé larái loiyóre duniyar takotwala dec ókkolór hálot din din bicí nazuk ói zar. Zere gelde hó ek bosór lóti Pakistanor politics loiyóre decór tijarotor hálot bicí hóraf óiye hoór mahér ókkolé. Islamabador thiañ foicár uziror boyan mozin solodde Pakistanor hálot saiyóre IMF or modot bicí zoruri óiye hoór. Zere aiyédde bosórot dhoilla bodhoilla samana ókkol anibolla 41 billion dollar thiañ foicá ókkol lagibó hoói midiya reportot zana giyé. Gelde 13 bosór baade Pakistanor hókumote IMF or modot faibolla nizor decót tel ar zoruri samanar dam ókkol bec baraiyé. Zere decór agor president Imran Khane telor dam loiyóre hókumotor hílaf hóra tonkid gorér. Siyasi mahér ókkolór statement mozin Pakistane azadi faibar baade gelde hó ek bosór lóti lagatar decór prime minister bar bar bodoliyóre decór tijarotor hálot bicí nazuk óiye hoór. Zere Pakistanor tijarot basaibolla gelde hó ek bosór age China ar Saudi Arabe miliyóre billion billion thiañ foicá ókkol Pakistanore udár diíl. Gelde ek bosór lóti duniyar mozbut decór uzir ókkole global warmingoré kiyal nogoríyoré duniyar temperature din din bicí barer. Zere ekkán iyar am manúic ókkole global warming ar dhoilla bodhoilla abahawar wajá loi am manúic ókkole tái nofarer hoi midiyaré zanaiyé. Afrikar becbák dec ókkolor hálot din din bicí nazuk óit fare, zere hókumotor emdadi modot ókkol nofaiyóre am manúic ókkole zindigi guzara goríbolla bicí duk far hoi midiyar riportot dahá giyé. Abahawar uzir ókkolor statement mozin gelde ho ek bosór lóti duniyar dhoilla bodhoilla dec ókkole global warmingoré kiyal nodiyóre duniyar hálot din din hóraf ói zar. Zere dhoilla bodhoilla dec ókkolot lagatar zor ar tuan ókkol aiyér hoi buzaiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar dhákottú asé dé bell iconoré sibi do. Ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.